When I lose control. Velkomin aftur til leiks. Við ætlum að hefja þriðja hluta í Vittit leikunum á Akranesi. Býð alla velkomna sem að koma hérna núna fyrst. Það búið að manna alla stöður hér, sé ég. Dómarar komnir á sína staði. Við ætlum að byrja á 200 metra skriðsundi karla. Á annarri braut Sigurður Almar Hilmarsson, UMFA, þriðju braut Aron Emil Óskarsson, IA, á fjórðu braut Indriði Freyr Eggertsson, Ægi, og á fimmtu braut Pavel Djurik, Ægi. Og meðan sundmenn að gera sig klára, þá ætla ég bara að minna á kaffisöluna, veitingasöluna hérna upp á annarri hæð í hátíðarsalnum.
Og ég ætla að lesa aftur upp fyrsta riðilinn. Það er Sigurður Almar ÖMFA á fyrstu braut, annarri braut á þriðju braut Aron Emil Óskarsson IA, fjórðu braut Indriði Freyr Eggertsson Ægi og fimmtu braut Pavel Jurek Ægi. Takið ykkur stöðu.
Í öðrum riðli syndir á fyrstu braut Alex Ingi Ólafsson S.A., annari braut Jóhannes Rúnar Björnsson Brím UMFA, þriðju braut Róbert Einvarður Jónsson KR, fjórðu braut Magnús Óli Eiríksson Ármanni og fimmtu braut Bjarki Þór Úlfarsson SH. Takið ykkur stöðu. Í þriðja riðli syndir á fyrstu braut Anton Breki Sigurgeirsson Óðni, annari braut Guðmundur Birgir Bragason S.A., þriðju braut Vignir Leó Davíðsson Baxter EG, fjórðu braut Haraldur Fróði Elvarsson Hamar og fimmtu braut Matthías Heiðar Hlynsson Stjörnunni.
Í fjórða riðli syndir á fyrstu braut Þórarinn Höskuldsson, Sundeld Breiðabliks, annari braut Kristján Gísli Steinarsson, Bekk UMFA, þriðju braut Andri Ísak Brynjarsson, UMFA, fjórðu braut Arnaldur Sölvi Árnason, UMFA og fimmtu braut Ari Fannar Eðvaldsson, SH. Takið ykkur stöðu. Í fimmta riðli syndir á fyrstu braut Jónas Jökull Þórðarson, Sundeld Breiðabliks, annari braut Eyþór Gabriel Freitas Jakobsson Ármanni, þriðju braut Rúnar S. Sævarsson Óðni, fjórðu braut Benjamín Jablonski SH og fimmtu braut Ívan Sakharov Stjörnunni. Takið ykkur stöðu.
Í 7. riðli syndir á 1. braut Hlynur Þór Eyþórsson Ægi, 2. braut Svavar Bragi Danielsson IRB, 3. braut Brynjar Freyr Hafþórsson Sundeld Breiðabliks, 4. braut Birkir Hrafn Pétursson Stjörnunni og 5. braut Viktor T. SH. Takið ykkur stöðu. Í 7. riðli syndir á 1. braut Aron Haukur Hermannsson Stjörnunni, 2. braut Halldór Þorri Heiðarsson SH, 3. braut Eldar Sverrisson Ægi, 4. braut Halldór Pétur Helgason Sundeld Breiðabliks og 5. braut Arnar Smári Sigurðarsson UMFA.
Í 8. riðli syndir á fyrstu braut Breki Þór Hauksson IRB, annari braut Tómas Ingi Þórðarsson Ármanni, þriðju braut Ingimar Hang Ingimarsson SH, fjórðu braut Lárus Högni Gunnarsson Óðni og 5. braut Niklas Auffenberg Ármanni. Takið ykkur stöðu. Í 9. riðli verður á fyrstu braut Travis Benso SH, annari braut Björn Elvar Austfjörð Óðni, þriðju braut Daniel Emil Olegsson SH, fjórðu braut Halldór Ingi Ólafsson SH og 5. braut Páll Ragnar Smith Ægi.
Í 10. riðlisindir á fyrstu braut Daniel Rafn Atlason S.A., annari braut Pól Ingi Cicero S.A., þriðju braut Nói Nikolai Davíðsson UMFA, fjórðu braut Andrei T. S.H. og fimmtu braut Cecil Bjartur Ármanni. Takið ykkur stöðu. Í 11. riðli, sem jafnframt síðasti riðillinn, á fyrstu braut Aron Sebastian Jóhannsson S.A., annari braut Daniel Andrísson S.A., þriðju braut Kristjón Hrafn Kjartansson S.A., fjórðu braut Jón Ingi Einarsson Óðni og fimmtu braut Guðlaugur Santiago Guðlaugsson Sundeld Breiðabliks. Moto in the house, I'm about to turn it out, and you know what's going down, I'm physically around. Move it. Takið ykkur stöðu. That's why I keep on moving, that's why I keep on grooving, that's why I keep on doing what I'm doing, y'all. First name Moto, last name Moto. Here's how you spell it, M-O-T-O. When I step in, all the girls want a photo. You know, hey, yo, Moto in the house, I'm about to turn it out, and you know what's going down, I'm physically around. Move it. Move it.
Næst er það grein 21 200 metra skriðsund kvenna. Á fyrstu braut er Elma Lind Halldórsdóttir Óðni, annari braut Embla Gautadóttir S.A., þriðju braut Guðrún Bjarney Huldudóttir IA, fjórðu braut Iðunn Emma Ásgeirsdóttir Ármanni, á fimmtu braut Freyja Maren Píkus IA. Takið ykkur stöðu. Í öðrum riðli er á fyrstu braut Aldís Lóa Atladóttir S.A., annari braut Tara Mikkelsen, Sundeld Breiðabliks, þriðju braut Þórdís Lilja Arnórsdóttir Ægi, fjórðu braut Lára Björk Elvarsdóttir Ægi og fimmtu braut Yrsa Eyþórsdóttir S.H.
Í þriðja riðli syndir á fyrstu braut Erna Tóm Erlingsdóttir Óðni, annari braut Anna Björk Brysenska Ármanni, þriðju braut Ásta Marín Jónsdóttir Óðni, fjórðu braut Guðbjörg Freyja Ríkardsdóttir Óðni og fimmtu braut Margrét Dís Arnarsdóttir Ármanni. Takið ykkur stöðugt.
you, baby, but here's my number, so call me maybe. Í fjórða liðri syndir á fyrstu braut Melkorka Dís D. Berntsen, sundhöld Breiðabliks, annari braut Birta Lillý Bjarnadóttir Ármanni, þriðju braut Sigurborg Ásta Leifsdóttir Kaldal Ægi, fjórðu braut Charlotte Majewska SH og fimmtu braut Aþena Sif Óskarsdóttir SH. Það tekur stöðu. Mér langar að biðja þá sem að standa á bakkanum, heita pottamegin að fara af vinnusvæði dómara sem að er þá gula svæðið, vera vel bak við keðjuna bara á flísunum. Takk. Í fimmta riðli syndir á fyrstu braut Brynhildur Freyja Stefánsdóttir SH, annari braut Hrafney Eiríksdóttir Óðni, þriðju braut Júlía Magdalena Masur UMFB, fjórðu braut Elín Sigurlaug Cameron Ármanni og á fimmtu braut Adríana Marín Einarsdóttir. Það tekur stöðu.
Í sjötta riðli syndir á fyrstu braut Yrsa Líf Oddgeirsdóttir SH, annari braut María Kristín Þorfinnsdóttir SH, þriðju braut Sofía Bára Gestsdóttir Stjörnunni, fjórðu braut Eva Pétursdóttir Ægi og fimmtu braut Júlía Ruth Lárusdóttir Ægi. Takið ykkur stöðu.
Í 7. riðli syndir á fyrstu braut Bríet Björk Jóhannsdóttir KR, annarri braut Alexa Dís Egilsdóttir Óðni, 3. braut Viktoría Rós Guseva Óðni, 4. braut Friðrika Ýr Guðmundsdóttir SH og 5. braut Íris Ásta Magnúsdóttir Sundeld Breiðabliks. Takið ykkur stöðu. My patience. I only feel taking time with other women that ain't me, but I've been reviewing applications. Wait till I got my hands on him, I'ma tell him I'm too far. No, he got me waiting, anticipating, praying to the Lord to give him to my love and all satisfy my frustrations. Please, need thee, all my heart yearns for him. Is he far? Is he far away? Is he yours? Is he yours? This man is testing me. Help me, Lord. I need you to tell me, baby, where the hell is my husband? What is taking him so long to find me? Oh, baby, where the hell is my lover? Getting down with another. Tell me if you see a baby, if you see a better, he should have. I've been on the apathetic sun, sipping my dress at 2 a.m. and I'm tired of living like this. He must be having to get it ready, trying to fix up his tire. Hello, this way your wife is waiting. Till I get your heart going, I'ma turn it up to found much. I'm gonna love ya, know when I burn ya. Praise to the Lord to hurry you along. Baby, I ain't still please, need thee. All my heart yearns for him. Is he far? Is he far away? Is he yours? Is he yours? This man is testing me. Help me, Lord. Baby, where the hell is my husband? What is taking him so long? Í 8. riðli syndir á fyrstu braut Ardís Margrét Magnúsdóttir Óðni, annarri braut Lovísa Austfjörð Stefánsdóttir Óðni, 3. braut Bríanna Ósk Alvarsdóttir SH, 4. braut Katrín Lind Rúnarsdóttir UMFB og 5. braut Ásgerður Einarsdóttir Ármanni. Takið ykkur stöðu.
Í 9. riðli syndir á fyrstu braut Jóvanna Malbasa SH, annari braut Elsa Karen Káradóttir Sundeld Breiðabliks, 3. braut Hildur Eldey Guðjónsdóttir Sundeld Breiðabliks, 4. braut Tinna Salome Róbertsdóttir Sundeld Breiðabliks og 5. braut Lilja Rakel Hannersdóttir Bridde Sundeld Breiðabliks. I hope my boyfriend don't mind it. It felt so wrong, it felt so right. Don't mean I'm in love tonight. I kissed a girl and I liked it. I liked it. Takið ykkur stöðu. I hope my boyfriend don't mind it. It felt so wrong, it felt so right. Don't mean I'm in love tonight. I kissed a girl and I liked it. I liked it. What you gonna do? And the ring so serious, send me down so serious. Why you look so serious? Hands up if you're feeling us. To the motherfucking dance floor. Tequila, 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 That's my lifestyle. That's my lifestyle. That's my lifestyle. That's my lifestyle. Tíundi riðill á fyrstu braut er Viktoría Vasile KR, annari braut Bergey Huld Arnarsdóttir Sundeld Breiðabliks, 3. braut Áróra Mjöll Jónsdóttir Ármanni, 4. braut Eva Gota Pratusite SH og 5. braut Emilía Björt Magnúsdóttir SH. Takið ykkur stöðu. Hands up if you're feeling us. Hands up if you're feeling us. Hands up if you're feeling us. Take it to the motherfucking dance floor. Tequila, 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 tequila. That's my lifestyle. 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 That's my lifestyle.
10. og síðasti riðill á fyrstu braut er Karen Anna Orlita Ía, annari braut Bryndís Rún Guðnadóttir Ármanni, þriðju braut Guðbjörg Helga Hilmarsdóttir Sundveld Breiðabliks, fjórðu braut Ágústi Balcionate SH og fimmtu braut Sóley Helga Sigfríðardóttir Ármanni. Takið ykkur stöðu. Og við förum síðan í grein 22-50 metra bringusund karla að þessum riðli loknum. Á annari braut er Kristján Gísli Steinarsson Beck UMFA, á þriðju braut Pavel Djurik Ægi og fjórðu braut Benjamin Þór Jónsson Ægi. Takið ykkur stöðu. Í öðrum riðli er á fyrstu braut Sigurður Almar Hilmarsson UMFA, annari braut Arnar Smári Sigurðarsson UMFA, þriðju braut Anton Breki Sigurgeirsson Óðni, fjórðu braut Matthías Heiðar Hlinsson Stjörnunni og fimmtu braut Kormákur Bragi Bjarnason UMFA. Slam your body down and wind it all around. Slam your body down and wind it all around.
Kajárkurstöðu, Þriðji riðill á fyrstu braut er Magnús Helgi og Kristinsson ármanni, annari braut Ernir Rúnarsson UMFB, á þriðju braut Þórarinn Höskuldsson, Sundeld Breiðablik, fjórðu braut Andri Ísak Brynjarsson UMFA og fimmtu braut Jóhannes Rúnar Björnsson Brím. Það má ekki vera með hunda eða önnur gæludýr hér inn á sundlaugasvæðinu. Kajárkurstöðu, Í fjórða riðli syndir á fyrstu braut Sigmar Orri Halldórsson IA, annari braut Gunnar Logi Guðmundsson IA, þriðju braut Alexander Örn Sveinsson SH, fjórðu braut Haraldur Fróði Elvarsson Hamar, fimmtu braut Ívan Sakarov Stjörnunni. Mér er ljúft og skylt að auglýsa kaffisölun uppi í hátíðarsalnum, kaffi og eitthvað gott með því. Kajárkurstöðu, Fimmti riðill á fyrstu braut er Árni Guðmundur Tumason ármanni, annari braut Viktor TSH, þriðju braut Róbert Leó Eiríksson Sundeld Breiðabliks, fjórðu braut Hrafnkell Hersir Pétursson Sundeld Breiðabliks og fimmtu braut Bjarki Ragnar Arnarsson UMFA. Kajárkurstöðu,
Í 7. og síðasta riðli er á fyrstu braut Nói Nikolai Davidsson UMFA, annari braut Mangritas Moliusis UMFA, á þriðju braut Alexander Nóel Hjaltason Ármanni, fjórðu braut Baldur Máni Hreiðarsson Óðni og fimmtu braut Svanberg Leo Jóelsson Ægi. Takið ykkur stöðu. Við færum okkur svo í 50 metra bringusund kvenna. Á annari braut er Katrín Lind Rúnarsdóttir UMFB, þriðju braut Sonja Savata SH og fjórðu braut Herborg Anda Ármanni. And everybody goes 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and back. 2, 3, 4, 5,
Takk ykkur stöðu. Í öðrum riðli er á fyrstu braut Helga Dís Reynisdóttir IA, annari braut Sigríður Sóley Eiríksdóttir IA, þriðju braut Annaja Elisabeth Bæn IA, fjórðu braut Míla Mali Vuk SH og fimmtu braut Erla Sjöfn Óttarsdóttir Sundeld Breiðabliks. 5, 6, 7, 8 and back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and back. 8 and back, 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 and everybody goes back. And everybody goes back. Takk ykkur stöðu. Í þriðja riðli syndir á fyrstu braut Ásdís Tekla Magnúsdóttir UMFB, annari braut Katla Ásta Ketilsdóttir SH, þriðju braut Lára Björk Elvarsdóttir Ægi, fjórðu braut Jóhanna Hugrún Ríkardsdóttir SH og fimmtu braut Birna Björk Tómasdóttir UMFB.
Takið ykkur stöðu. Í fjórða riðli er á fyrstu braut Tara Mikaelsen, Sundeld Breiðabliks, annari braut Jóhanna Mjöll Arnarsdóttir, Sundeld Breiðabliks, þriðju braut Anita Fönn Gísladóttir IA, fjórðu braut Ágústa María Helgadóttir, Sundeld Breiðabliks og fimmtu braut Dröfn Elín Rós Árnadóttir Ægi. Takið ykkur stöðu. Í fimmta riðli er á fyrstu braut Erna Óðný Eyþórsdóttir Ármanni, annari braut Bríet Friðjónsdóttir SH, þriðju braut Rúna Björk Ingvarsdóttir IA, fjórðu braut Charlotte Majewska SH og fimmtu braut Sigurborg Ásta Leifsdóttir Kaldal Ægi. Takið ykkur stöðu. Í sjötta riðli er á fyrstu braut Ólöf Oddný Jansen IA, annari braut Hildur Ósk Aðalsteinsdóttir SH, þriðju braut Sóllilja Þórðardóttir Sundeld Breiðabliks, fjórðu braut Matthilda Lilja Larsen SH og fimmtu braut Ólivía Lóa Porricelli Ægi.
Í 7. riðli syndir á fyrstu braut Freyja Mjöll Einarsdóttir, annarri braut Elsa Diljá Lundal Rúnarsdóttir, SH, þriðju braut Margrét Brynja Steingrímsdóttir, UMFA, fjórðu braut Theodís Styrmisdóttir, Sundeld Breiðabliks og 5. braut Freyja Dís Dagmarsdóttir, Ægi. Takið ykkur stöðu. Áttundi riðill á fyrstu braut er Stefanía Rún Hjartardóttir, UMFB, annarri braut Emilí Sóley PM Eysteinsdóttir, KR, þriðju braut Elín Helga Arnardóttir, SH, fjórðu braut Brynja Dís Bjarkardóttir, Ægi og 5. braut Eivör Ása Hólm. Takið ykkur stöðu. Í 9. riðli á fyrstu braut Kamilla Ír Ísaksdóttir Guðmann, Sundeld Breiðabliks, annarri braut Hildur Erla Hákonardóttir, SH, þriðju braut Erna Austa Pratusíte, SH, fjórðu braut Þorgerður Freyja Helgadóttir, Sundeld Breiðabliks og 5. braut Bríet Laufey Ingimarsdóttir Óðni. Eftir þessa grein munum við fara í verðlaunaafhendingu. Takið ykkur stöðu. Og ég ætla að kynna inn síðasta riðilinn, 10. riðil á fyrstu braut Katrín Birta Birkisdóttir Óðni, önnur braut Ágústa Ellý Kristinsdóttir Ármanni, þriðju braut Ásta Þórey Einarsdóttir, SH, fjórðu braut Herdís Daðadóttir Ármanni og 5. braut Dagbjörn Hlíf Ólafsdóttir. Þegar að 10. riðill er búinn þá förum við í verðlaunaafhendingu. Takið ykkur stöðu.
hafi 23. grein lokið og við ætlum að undirbúa okkur í verðlaunaafhendingu. What a way to drop a bombshell, baby. Guess you really didn't think I'd find out. In the silence, right? On the side where the lights out. Know that you feel it, know that you feel it, Fuck you in my heart and head. Falling out of love again. Falling on my blood in bed. Falling out of love again. Spend a very, very long night sitting with my girl, sipping wine like I don't know about you, about you, about you. Something in his eyes, he's keeping secrets. I don't know about you, about you, about you. Something in his eyes, he's keeping secrets. I'ma have to take a mom shot, baby. What you doing? Tell me what's going on. On my knees, I'm praying. In the room on the floor with the lights on. Clothes in the kitchen, I'ma light it and leave it for you. Fuck you in my heart and head. Falling out of love again. Nú við höfum fengið hér júgandi heit úrslit og ætlum að byrja á því að veita verðlaun fyrir 200 metra skriðsund karla 11 til 13 ára. Í þriðja sæti er Halldór Ingi Ólafsson, SH. Í öðru sæti er Nói Nikolaj Davíðsson, Aftureldingu. Í fyrsta sæti er Guðlaugur Santiago Guðlaugsson, Sundel Breiðabliks. ...200 metra skriðsund karla 14 til 15 ára. Í þriðja sæti er Aron Sebastian Jóhannsson, SH. Í öðru sæti er Kristján Hrafn Kjartansson, SH. Og í fyrsta sæti er Jón Ingi Einarsson, Óðni. Við ætlum að veita
Verðlaun fyrir 200 metra skriðsund kvenna 11 til 13 ára. Í þriðja sæti er Elsa Karen Káradóttir, Sundheild Breiðabliks. Í öðru sæti er Bryndís Rún Guðnadóttir, Ármanni. Og í fyrsta sæti er Áróra Mjöll Jónsdóttir, Ármanni. Nei, þessi er... 200 metra skriðsund kvenna 14 til 15 ára. Í þriðja sæti er Sóley Helga Sigfríðardóttir, Ármanni. Í öðru sæti er Guðbjörg Helga Hilmarsdóttir, Sundheild Breiðabliks. Og í fyrsta sæti er Ágúste Balsjúanite, SH. Í 50 metra bringusundi karla 11 til 13 ára er í þriðja sæti Hrafnkell Hersir Pétursson, Sundheild Breiðabliks. Í öðru sæti Nói Nikolai Davidsson, Aftureldingu. Og í fyrsta sæti Róbert Leó Eiríksson, Sundheild Breiðabliks. Fimmtíu metra bringusund karla 14 til 15 ára. Í þriðja sæti er Baldur Máni Hreiðarsson, Sundfélaginu Óðni. Í öðru sæti Svanberg Leó Jóelsson, Sundfélaginu Ægi. Og fyrsta sæti Alexander Nóel Hjaltason, Ármanni. Fimmtíu metra bringusund kvenna 11 til 13 ára. Í þriðja sæti er Brynja Dís Bjarkardóttir, Sundfélaginu Ægi. Í öðru sæti Elín Helga Arnardóttir, SH. Í fyrsta sæti Ásta Þórey Einarsdóttir, SH. Fimmtíu metra bringusund kvenna 14 til 15 ára. Í þriðja sæti er Katrín Birta Birkisdóttir, Sundfélaginu Óðni. Í öðru sæti Ágústa Ellý Kristinsdóttir, Ármanni. Og fyrsta sæti Herdís Daðadóttir, Ármanni. Og þá er verðlaunaafhendingu lokið fyrir þessar greinar og við
höldum áfram með leikana eftir örfáar mínútur.
Reykjavík City. Ég vil ekki vinna, ég vil bara drekka drykk og slæta upp á hal og segja gef mér drykk, bitch. Var að koma á fundi og var kosinni sem bæjarstjóri. Stjórna núna bænum, kallaðu mig bæjardóri. Færi díl hér og þar, kaupi bílón og það. Gerir mikið, gerir fullt, svo þið tali mig maður. Þykjast allir þekkja mig en bara til að komast inn. Ég góður gaur en samt ekki vinur þinn. Ekki taklut ef þú leggur ekki vinnu inn. Ef enginn bankinn, þá virkar ekki leikurinn. Var að kaupa hús, ætla að kaupa nýjan bíl. Ætla að koma út í blús og svo loka næsta díl. Var að kaupa hús, ætla að kaupa nýjan bíl. Ætla að koma út í blús og svo loka næsta díl. Var að kaupa hús, ætla að kaupa nýjan bíl. Ætla að koma út í blús og svo loka næsta díl. Var að kaupa hús, ætla að kaupa nýjan bíl. Ætla að koma út í blús og svo loka næsta díl. Settu á mig kórónu og settu vín í glasið mitt. Þú varst að kaupa nýjan ís en ég keypti nýjan bíl. Upp í Gagnstað, veist ég á ferðinni. Sæki mitt og greiða sig, já þó þeir séu erfiðir. Allir vilja vita hvernig gengur, enginn spyr mig. Flestir bulla bara steypu og eru svo fyrir. Þú græðir ekki sér því að þú ert alltaf dópaður. Ég færi séttið mitt burt en þú ert ennþá brókmaður. Var að kaupa hús, ætla að kaupa nýjan bíl. Ætla að koma út í blús og svo loka næsta díl. Var að kaupa hús, ætla að kaupa nýjan bíl. Ætla að koma út í blús og svo loka næsta díl. Var að kaupa hús, ætla að kaupa nýjan bíl. Ætla að koma út í blús og svo loka næsta díl. Var að kaupa hús, ætla að kaupa nýjan bíl. Ætla að koma út í blús og svo loka næsta díl. Var að kaupa hús, ætla að kaupa nýjan bíl. Ætla að koma út í blús og svo loka næsta díl. Var að kaupa hús, ætla að kaupa nýjan bíl. Ætla að koma út í blús og svo loka næsta díl. Jæja, kæru gestir og sundmenn og konur, við ætlum að fara að hefja að leika aftur í grein 24 sem er 100 metra baksund karla.
Þá er okkur ekkert af vanbúnaði en að hefja 24. grein 100 metra baksund karla, allar stöður mannaðar. Á annari braut syndir Aron Haukur Hermannsson stjörnunni, á þriðju braut Indriði Freyr Eggertsson Ægi og fjórðu braut Kormákur Bragi Bjarnason UMFA. Takið ykkur stöðu. I got my peaches out in Georgia. Yeah, shit. I get my weed from California. That's that shit. I took my chick up to the north, yeah. Badass bitch. I get my light right from the source, yeah. Yeah, that's it. And I see you. The way I breathe you in. It's the texture of your skin. I wanna wrap my arms around you, baby, never let you go. And I see you. There's nothing like your touch. It's the way you. Í öðrum riðli syndir á fyrstu braut Alex Ingi Ólafsson S.A. annari braut Hrafnkell Hersir Pétursson Sundeld Breiðabliks, þriðju braut Vignir Leo Davíðsson Baxter Ægi, fjórðu braut Mattías Þór Curtis Ármanni og fimmtu braut Aron Emil Óskarsson IA. Takið ykkur stöðu. I took my chick up to the north, yeah. Badass bitch. I got my peaches out in Georgia. Yeah, shit. I get my weed from California. That's that shit. I took my chick up to the north, yeah. Badass bitch. I get my light right from the source, yeah. Yeah, that's it. I got my peaches out in Georgia. Yeah, shit. I get my weed from California. That's that shit. I took my chick up to the north, yeah. Badass bitch. I get my light right from the source, yeah. Yeah, that's it.
Í þriðja riðli syndir á fyrstu braut Róbert Einvarður Jónsson KR, annari braut Gunnar Logi Guðmundsson IA, þriðju braut Guðmundur Birgir Bragason SH, fjórðu braut Magnús Óli Eiríksson Ármanni og fimmtu braut Birgir Hrafn Pétursson Stjarnan. Certain things you just can't refuse. She wanna ride me like a cruise, and I'm not. Takið ykkur stöðu. You know, you don't wanna be alone. I know I always come and go, but it's out of my control. And you'll be left in the dust unless I stuck by you. You're the sunflower. I think your love would be too much, or you'll be left in the dust unless I stuck by you. You're the sunflower. You're the sunflower. Í fjórða riðli syndir á fyrstu braut Benjamin Jablonski SH, annari braut Alexander Nóel Hjaltason Ármanni, þriðju braut Ari Fannar Eðvaldsson SH, fjórðu braut Magnús Helgi og Kristinsson Ármanni og fimmtu braut Jónas Jökull Þórðarsson Sundeld Breiðabliks. Takið ykkur stöðu. Take your time, take your time. Take your sexy time. Don't lose your head, lose your head. Your beauty's deep inside, inside you. Don't let them bring you down, no. The beauty is inside of you. Don't let them bring you down.
Í 5. riðli syndir á fyrstu braut Hlynur Þór Eyþórsson Ægi, annarri braut Mikael Daniel Damar Ármanni, 3. braut Eldar Sverrisson Ægi, 4. braut Brynjar Freyr Hafþórsson Sundeld Breiðabliks og 5. braut Rúnar S. Sævarsson Óðni. Takið ykkur stöðu. And tonight had something wonderful. My bad habits lead to late nights, evening alone. Conversations with a stranger I barely know. Swearing this will be the last, but it probably won't. I got nothing left to lose or use or do. My bad habits lead to white eyes staring into space, and I know I lose control of the things that I say. Yeah, I was looking for a way out, now I can't escape. Nothing happens after 2. It's true, my bad habits lead to you. Sjötti riðill á fyrstu braut Anton Máni Arkadíusson Ármanni, önnur braut Magnús Breki Eddursson Traustason Sundeld Breiðabliks, 3. braut Niklas Auffenberg Ármanni, 4. braut Halldór Pétur Helgason Sundeld Breiðabliks og 5. braut Lárus Högni Gunnarsson Óðni. To reach the first time spark. Started on the neon lights and then it all got dark. Only you know how to go too far. My bad habits lead to nights ending alone. Conversations with a stranger I barely know. Takið ykkur stöðu. Burn till we found love. My bad habits lead to late nights ending alone. Conversations with a stranger I barely know. Swearing this will be the last, but it probably won't. I got nothing left to lose or use or do. My bad habits lead to white eyes staring into space, and I know I lose control of the things that I say. Yeah, I was looking for a way out, now I can't escape. Nothing happens after 2. It's true, my bad habits lead to you. 7. riðill á fyrstu braut Stefán G. Fannajarsson Sundeld Breiðabliks, annarri braut Ingimar Hang Ingimarsson SH, 3. braut Margrétas Moliusis UMFA, 4. braut Dagur Nói Helgason Ægi og 5. braut Halldór Þorri Heiðarsson SH.
Áttundi riðill á fyrstu braut er Daniel Rafn Atlason SH, annari braut Róbert Leo Eiríksson Sundeild Breiðabliks, þriðju braut Travis Bensov SH, fjórðu braut Daniel Emil Oleksson SH og fimmtu braut Hrafn Ingi Sölvason Sundeild Breiðabliks. Takið ykkur stöðu. Í níunda riðli syndir á fyrstu braut Páll Ragnar Smith Ægi, annari braut Aron Sebastian Jóhannsson, þriðju braut Halldór Ingi Ólafsson SH, fjórðu braut Daniel Adrísson SH og fimmtu braut Benjamin Pétursson UMFA. Takið ykkur stöðu. Tíundi og síðasti riðill á fyrstu braut Cecil Bjartur Cameron Ármanni, annari braut Kristján Hrafn Kjartansson SH, þriðju braut Jón Ingi Einarsson Óðni, fjórðu braut Bjarki Ragnar Arnarsson UMFA, fimmtu braut Pól Ingi Cicero SH.
stöðu. Hard done by you. Some things look better, baby. Just passing through. Við förum í grein 25 100 metra baksund kvenna að þessum riðli loknum. Á fyrstu braut verður Adriana Marín Einarsdóttir óðinni, annari braut Ronja Savata, SH, þriðju braut Jóhanna Hugrún Ríkarðsdóttir, SH, fjórðu braut Ólivía Lóa Porricelli, Ægi og fimmtu braut Aldís Lóa Atladóttir, SH. Takið ykkur stöðu. Í öðrum riðli syndir á fyrstu braut Íris Ásta Magnúsdóttir, Sundeld Breiðabliks, annari braut Sofía Bára Gestsdóttir, Stjörnunni, þriðju braut Helga Dís Reynisdóttir, IA, fjórðu braut Katla Ásta Ketilsdóttir, SH og fimmtu braut Herborg Anda Ármanni.
stöðu. In that moment, when you're feeling like there's nothing at all. Reach out to me, know that I'll physical. Í þriðja riðli syndir á fyrstu braut Þórdís Lilja Arnórsdóttir Ægi, annari braut Steinunn Björg Einarsdóttir Ármanni, þriðju braut Ágústa María Helgadóttir Sundeld Breiðabliks, fjórðu braut Elma Lind Halldórsdóttir Óðni og fimmtu braut Embla Gautadóttir SH. Takið ykkur stöðu. Í fjórða riðli syndir á fyrstu braut Guðbjörg Freyja Ríkardsdóttir Óðni, annari braut Freyja Maren Pikus Ía, þriðju braut Margrét Dís Arnarsdóttir Ármanni, fjórðu braut Anna Björg Bresenska Ármanni og fimmtu braut Erla Sjöfn Óttarsdóttir Sundeld Breiðablik.
Reykjavíkurstöðu. And I know she'll be the death of me, at least we'll both be numb. And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. But at least we'll both be beautiful and stay forever young. This I know, this I know. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We both know we can't go without it. She told me you'll never Í 5. riðli syndir á fyrstu braut Freyja Lilja Nivkas Ía. Annari braut Jóhanna Mjöll Arnarsdóttir Sundeld Breiðabliks. 3. braut Arney Dröfn Pétursdóttir Sundeld Breiðabliks. 4. braut Aþena Sif Óskarsdóttir SH og 5. braut Míla Malivuk SH. Takið ykkur stöðu. But I love it, but I love it. Oh, I can feel my face when I'm with you. But I love it, but I love it. Sjötti riðill á fyrstu braut er Eva Sóley Aronsdóttir Óðni, annari braut Yrsa Líf Oddgeirsdóttir SH, 3. braut Björg Dúfa Bogadóttir Sundeld Breiðabliks, 4. braut Lilja Dögg Magnúsdóttir Sundeld Breiðabliks og 5. braut Guðrún Árný Eyþórsdóttir Ármanni.
time, now my motherfucking friend. She been down since the jellies and the bobos. Now me stepping out the Jeep, got my no-nos. When we pull up to the scene, they be filled with jealousy. If a bitch get finicky, she gon' bring the energy. I hit a phone with a T like, bitch, guess what? All the rich ass boys wanna fuck on us. I just ass sitting up, you could look, don't touch. And I'm bad, bustin' bands every time we link. That my best friend. She a real bad bitch, got her own money. She don't need no nigga on the dance floor. She had 2-3 drinks, now she twerking. She throw it out and come back in. That's my best friend. She a real bad bitch, drive her own car. She don't need no lift in a strip club. No, my girl gon' tip. Now she twerking, she throw it out and come back in. That my best friend. If you need a freak, I ain't dumb but motherfucker, she my Tweedledee. If she ride for me. Sjöundi riðill á fyrstu braut er Alexa Dís Egilsdóttir, Óðni, annari braut Erna Óðni Eyþórsdóttir Ármanni, þriðju braut Rúna Björk Ingvarsdóttir Ía, fjórðu braut Ardís Margrét Magnúsdóttir Óðni og fimmtu braut Ardís Stella Albertsdóttir KR. Cause we the baddest in the club, that's my best friend. She a real bad bitch, got her own money. She don't need no nigga on the dance floor. She had 2-3 drinks, now she twerking. She throw it out and come back in. That's my best friend. She a real bad bitch, drive her own car. Takið ykkur stöðu. Ti ho trovato l'invaso, oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Áttundi riðill á fyrstu braut er Dröfn Elínrós Árnadóttir Ægi, annari braut Freyja Mjöll Einarsdóttir Sundeld Breiðabliks, þriðja braut Ásgerður Einarsdóttir Ármanni, fjórða braut Eivur Ása Hólm Ármanni og fimmta braut Elín Sigurlaug Cameron Ármanni. Takið ykkur stöðu. Ég fékk ábendingu það að það væru börn að koma sér í hættu með príli inn í íþróttahúsi. Ég vil vinsamlegast biðja fullorðna að gæta þess að börnin séu ekki að príla og koma sér í hættu.
9. riðill, fyrsta braut, Bríet Friðjónsdóttir, SH, önnur braut, Katla Björk Jóhannsdóttir, Ármanni, þriðja braut, Hildur Eldey Guðjónsdóttir, Sunddeild Breiðabliks, fjórða braut, Sóllilja Þórðardóttir, Sunddeild Breiðabliks og fimmta braut, María Kristín Þorfinnsdóttir, SH. Takið ykkur stöðu. Tíundi riðill. Á fyrstu braut er Júlía Magdalena Masur, UMFB, annari braut Jóvanna Malbasa, SH, þriðja braut Matthildur Lilja Larsen, SH, fjórða braut Eva Pétursdóttir, AG og fimmta braut Júlía Rut Lárusdóttir, AG.
Ekurstöðu. Beba y agua para la seca, todo el mundo en patilla en la discoteca. Beba y agua para la seca, todo el mundo en patilla en la discoteca. Desacatado. Empatillado. 11. riðill á fyrstu braut er Emilía Björt Magnúsdóttir SH, annari braut Sigurborg Sesselja Skúladóttir UMFB, þriðju braut Kamila Ír Ísaksdóttir Guðmannssundeild Breiðabliks, fjórðu braut Bríanna Ósk Alvarsdóttir SH og fimmtu braut Sóley Helga Sigfríðardóttir Ármanni. Siempre la mano y la botella para arriba. Siempre la móvil la tenemos prendida. Vamos a darle hasta que se haga de día. Sigo rolito que es la mía. Salió el sol. Dime la boca y el alcohol. Impréndelo. Esto se salió de control. Y síguelo. Takið ykkur stöðu. No me importa lo que de mí se diga, vive usted su vida, que yo vivo la mía. Que solo es una, disfruta el momento, que el tiempo se acaba y para atrás no viera. Bebiendo, fumando y jodiendo, sigo vacilando de party todos los días. Y síguelo. Tólfti riðill á fyrstu brauti Margrét Brynja Steingrímsdóttir UMFA, annari braut Karen Anna Orlíta IA, þriðju braut Hrafney Eiríksdóttir Óðni, fjórðu braut Ágústa Ellý Kristinsdóttir Ármanni og fimmtu braut Bryndís Rún Guðnadóttir Ármanni.
13. riðill á fyrstu braut Áróra Mjöll Jónsdóttir Ármanni, önnur braut Lovísa Austfjörð Stefánsdóttir Óðni, þriðju braut Telma Ösp Sveinbjörnsdóttir SH, fjórða braut Þeódís Styrmisdóttir Sunddeild Breiðabliks og fimmta braut Bergey Huld Arnarsdóttir Sunddeild Breiðabliks. Takið ykkur stöðu. Fjórtándi og síðasti riðill í 100 metra baksundi kvenna á fyrstu braut Hildur Erla Hákonardóttir SH, annari braut Lilja Rakel Hannesdóttir Brytta Sunddeild Breiðabliks, þriðju braut Guðbjörg Helga Hilmarsdóttir Sunddeild Breiðabliks, fjórðu braut Eva Gota Pratusítja SH og fimmtu braut Freyja Dís Dagmarardóttir Ægir. Takið ykkur stöðu. Að þessum riðli loknum förum við í grein 26, 200 metra bringusund karla. Á fyrstu braut er Benjamín Þór Jónsson Ægi, annari braut Arnaldur Sölvi Árnason UMFA, þriðju braut Mikael Daniel Damrað Ármanni, fjórða braut Magnús Breki Eddursson Traustason Sunddeild Breiðabliks og fimmtu braut Bjarki Þór Úlfarsson SH.
Takið ykkur stöðu. Í öðrum riðli syndir á fyrstu braut Anton Máni Arkadíusson Ármanni, annari braut Stefán G. Fannajarsson Sundeld Breiðabliks, þriðju braut Alexander Örn Sveinsson SH, fjórðu braut Mattías Þór Kurtis IA og fimmtu braut Sigmar Orri Halldórsson. Fyrirgefið, Mattías Orri Þór Kurtis er í Ármanni og á fimmtu braut Sigmar Orri Halldórsson IA. Áhrifin sem þú hefur á mig öllu þessu fólki en þegar ég sá þig var allt annað horfið sérstakt hversu mikið þú við þig bara einn dans við þig einn dans við mig
Come with me, baby. It's time to play. I took off out so it will be okay. Come with me, baby. Þriðji riðill á fyrstu braut er Hrafn Ingi Sölvason, Sundheild Breiðabliks, annarri braut Dagur Nói Helgason, Ægi, þriðju braut Guðlaugur Santiago Guðlaugsson, Sundheild Breiðabliks, fjórðu braut Tómas Ingi Þórðarson, Ármanni og fimmtu braut Árni Guðmundur Tumason, Ármanni. Takið ykkur stöðu. Send me your location, the Uber's outside. Friends all in the bathroom, so I cut through the line. Running out of time. If we're going out for the night, I'ma meet you down on the floor. Oh, tell me, so tell me when you're out for the night. We can get it started, let's go. Oh, just watch me dance. Bubblegum butt coming through this ass.
Fjórði riðill á fyrstu braut Benjamin Pétursson UMFA, annari braut Baldur Máni Hreiðarsson Óðni, þriðju braut Björn Elvar Austfjörð Óðni og fjórðu braut Andrei TSH, fimmtu braut Svanberg Leo Jóelsson Ægi. Nú ég komin á stað, ekki stöðva mig. Þetta hart stöð alveg eins og vöðvarnir. Senior twist í beltinu, ég börna þig. Þeir verða mölvaðir sem að þig körnali. Ég tala hvítt og hvítt, hár og föt. Lúan þig nenni ekki að bíða í röð. Ég þekki þennan leik frá A til Ö. Kont í svaðilför, það verður svaka fjör. En fyrir mós og splitta bara ekki diff. Kenn ég elskar alla að fara annað fyrr. 2, 1 til 2 sér nú. Ég rappa appa, það einhvern tíma sem svo smooth. Ég þekki Helgi góu. Ég lít á hann sem bróður. Þú ert það sem þú borðar. Ég ógeðslega góður. Þetta viti, nú held ég að ég viti. Ef þú vilt fá mikið, þá áttu þetta skilið. Þetta feitur biti, og nú held ég að ég viti. Ef þú vilt fá mikið, þá áttu þetta skilið. Því þú ert það skilið. Alveg eins og allir hinir. Saman hvernig á það lítið. Þá áttu þetta skilið. Stoppa takt til að taka bita. 11 kryddtóta til að halda hitta. Fatan í frakt upp á flugvél taka á stað. Myndi gera allt og meira því að þú átt skilið það. Besta og ekki orðið að mig. Kjúlið ekki kjúlið, það spurningin mig. Ég stíg á svið með vinstri arri. Hendur upp í nátt, tristir bringur og meiri. Þú skalt fara í bar, því ég kem keyrandi á kabila. Þú sér drikki séu matinn maður. Ég þú saman með fatinn maður. Takið ykkur stöðu. The kisses of the sun were sweet, I didn't blink, I let it in my eyes. Like an exotic dream, the radio playing songs that I have never heard, I don't know what to say. Oh, not another word, just la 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 la. It goes around the world, just la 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 la. It's all around the world, just la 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 la. It goes around the world, just la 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 la. It's all around the world, just la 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 la.
Þetta er síðasti riðill í 200 metra bringusundi karla og við förum í 27. grein 200 metra bringusund kvenna. Á annari braut er Sigríður Sóley Eiríksdóttir ÍA, þriðju braut Lilja Dögg Magnúsdóttir Sundeild Breiðabliks, á fjórðu braut Annaja Elísabet Bæn ÍA og fimmtu braut Iðunn Emma Ásgeirsdóttir Ármanni. Takið ykkur stöðu. Í öðrum riðli er á fyrstu braut Melkorka Dís D. Berntsen, Sundeild Breiðabliks. Annari braut Katla Björk Jóhannsdóttir Ármanni
Þriðju braut Arney Dröfn Pétursdóttir, Sundeild Breiðabliks. Fjórðu braut Anita Fönn Gísladóttir, IA. Fimmtu braut Tinna Salome Róbertsdóttir, Sundeild Breiðabliks. You still make my heart beat fast, Ferrari. With me in the wave, but in the morning. Do you still want me? Shake your body like a belly dancer. Hey, ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey, ladies, drop it down. Just wanna see you touch
Í þriðja riðli er á fyrstu braut Freyja Lilja Nýfkas Ía, annari braut Guðrún Bjarney Huldudóttir Ía, þriðju braut Ólöf Oddný Jansen Ía, fjórðu braut Birta Lillý Bjarnadóttir Ármanni og fimmtu braut Yrsa Eyþórsdóttir SH. Aquí nadie te ve como yo te veo. No me importa el color de tu piel. Si vienes a bailar yo estaré ahí. Vamos a romper la disco, ven acá mami. Í fjórða riðli syndir á fyrstu braut Björg Dúfa Bogadóttir Sundeld Breiðabliks, annari braut Friðrika Ýr Guðmundsdóttir SH, þriðju braut Guðrún Árný Eyþórsdóttir Ármanni,
Fjórðu braut Hildur Ósk Aðalsteinsdóttir SH og fimmtu braut Elsa Karen Káradóttir Sunddeild Breiðabliks. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand. I can take myself dancing, yeah, I can hold my own hand, yeah, I can love me better than, yeah, I can love me better than you can. Oh my God, ég var að fatta það að tíminn til að kveikja í, það alltaf byrjunni. Oh my God, setjum upp litlu hattana, við erum öll að fara út 2023. Verum vinir í eina nótt, saman í hugbúð. Lífið núna svo njótum í bótt. Grínast í mér. Þetta galið gott. Já, við getum farið og gert. Í fimmta riðli er á fyrstu braut Bríet Björk Jóhannsdóttir KR, annari braut Ásta Marín Jónsdóttir Óðni, þriðju braut Þorgerður Freyja Helgadóttir Sunddeild Breiðabliks, fjórðu braut Brynja Dís Bjarkardóttir Ægi og fimmtu braut Brynhildur Freyja Stefánsdóttir SH. Is I gammal I am so sad. my heart is fine now. Má allt svo komið gjá. Já, mig langar bara að segja að við værum ekki hér í dag. Ef fólk að veðri myndina væri bara vísað burt.
Þú skiptir lit og hvað við búið til. Já, allt breytt nú. Sama stað, en hver sem ég sem það, tímarnir breytast. Þú skiptir lit og hvað við búið til. Allt breytt nú. Í 7. riðli er á fyrstu braut Stefanía Rún Hjartardóttir UMFB, annari braut Elín Helga Arnardóttir SH, þriðju braut Elsa Diljá Lundal Rúnarsdóttir SH, fjórðu braut Erna Östa Pratusite SH og fimmtu braut Emilí Sóley PM Eysteinsdóttir KR.
Sjöundi og síðasti riðill í 200 metra bringusundi kvenna á fyrstu braut Karen Júlía Traustadóttir IRB, annari braut Bríet Laufey Ingimarsdóttir Óðni, þriðju braut Katrín Birta Birkisdóttir Óðni og fjórðu braut Herdís Daðadóttir Ármanni og fimmtu braut Viktoría Rós Guseva Óðni. Þetta síðasti riðill í 200 metra bringusundi kvenna. Að því loknu förum við í síðustu greinina í þessum þriðja hluta viðtittleikanna og það boðsund. Motherfucking Cincinnati hats in the sky. Nigga, don't ask why. Red laces in and out of them Air Max 95s. I walk on the moon, flow hotter than June. Any nigga want drama, I kick up a sand dune. Peace to my man tune for giving this man room. Now we hitting streets to the spring break. Cancun, get it? Nah, forget it. Soon whoop, I live it. Made the letter B more famous than the Red Sox fitted. But that was suicide. I don't live in Judas eyes. Half of these rappers went chopping when I was chopping to do or die. Should had me and I went puffy like Sam Judah. Dre called, told my baby mama, won't you decide? She chose Doc. First day I pulled you aside. Like it's aftermath for life and all I do is ride. Before I turn on him, I kill Satan. Now blood the fuck up. Every day's a gamble, motherfucker, tough luck. And we gon' fuck the world till that bitch bust nuts. I can't tell you what's good, but I can tell you what's what. And that's being supposed down. Og þá förum við í boðsund. Á annari braut RSH 8. Það Pól Ingi, Daniel Rafn, Erna Austa og Hildur Erla. Á braut 3 Ármann 6. Steinþór Sölvi, Anna Björk, Bergsteinn
og Margrét Dís. Braut 4 er Sundeld Breiðabliks 1, Stefán G, Lilja Dögg, Elsa Karen og Guðlaugur Santiago. Á 5. braut Ármann 5, Katla Björk, Erna Óðný, Eyþór Gabriel og Mattías Þór. Og mér langar að lesa upp stigin frá 4. sæti og upp úr. Í 4. sæti er Sundfélagið Óðinn með 25.381 stig. Í 3. sæti er Ármann með 25.886 stig. Í öðru sæti Sundeld Breiðabliks með 31.887 stig. Og í 1. sæti er Sundfélag Hafnarfjarðar með 40.038 stig. Gefum þessum liðum gott klapp. Og mér sýnist sundmenn og konur vera klár á brautunum.
Í öðrum riðli er á braut 1 SH4 Viktor T, Daniel Emil, Brynhildur Freyja, Yrsa Líf. Á braut 2 SH1 Kristjón Hrafn, Aron Sebastian, Ásta Þórey, Eva Góta. Á braut 3 SH3 Halldór Ingi, Daniel, Jovana og Matthilda Lilja. Braut 4 Ármann 2, Tómas Ingi, Eivör, Ása, Niklas og Herdís. Og braut 5 Sundeild Breiðabliks 5 Brynjar Freyr, Halldór Pétur, Tara og Ágústa María. Takið ykkur stöðu. Ef einhver hefur glatað iPhone síma í íþróttahúsinu í hvítu hulstri, þá getur sá hinn sami vitjað hans í afgreiðslunni. Tonight, I'm gonna have myself a real good time. I feel alive, and the world turning inside out. Yeah. I'm floating around in ecstasy. Í þriðja riðli er á fyrstu braut í A1 Rúna Björk, Guðrún Bjarney, Sigmar Orri og Gunnar Logi. Á braut 2 Sundeild Breiðabliks 2 Róbert, Leo, Hrafn Ingi, Freyja Mjöll og Arney Dröfn. Þriðju braut Sundfélagið Ægir 4 Ólafía Lóa, Pavel, Hlynur Þór og Þórdís Lilja. Fjórðu braut Sundeild Breiðabliks 4 Hrafnkell Hersir, Jónas Jökull, Jóhanna Mjöll og Melkorka Dís. Á fimmtu braut Sundfélagið Ægir, Sigurborg, Ástar, Páll Ragnar, Svanberg, Leo og Brynja Dís.
ykkur stöðu. Don't stop me, don't stop me, don't stop me. Hey, hey, hey. Don't stop me, don't stop me. Ooh, ooh, ooh. Don't stop me, don't stop me. Have a good time, good time. Don't stop me, don't stop me. Supersonic man out of you. Stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me now. I'm having a good time. Don't stop me now. I'm having a good time. I don't wanna stop at all. You can never know what it's like. Your blood like winter freezes just like ice. And there's a cold and lonely light that shines from you. You wind up like the wreck you hide behind that mask you use. And did you think this fool could never win? Well, look at me, I'm coming back again. I got a taste of love in a simple way. And if you need to know while I'm still standing, you just fade away. Don't you know I'm still standing better than I ever did? Looking like a true survivor, feeling like a little kid. And I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing, yeah, yeah, yeah. I'm still standing, yeah, yeah, yeah. Once I never could have hoped to win. Starting down the road. Þá er það fjórði riðill og á fyrstu braut er sundfélagið Ægir, Eva, Dagur, Nói, Eldar og Freyjadís. Á annari braut sundfélagið Óðinn 1, Baldur Máni, Lovísa Austfjörð, Lárus Högni og Viktoría Rós. Á þriðju braut SH6, Bjarki Þór, Ari Fannar, Hildur Ósk og María Kristín. Á fjórðu braut Ármann 4, Elín Sigurlaug, Guðrún Árný, Anton Máni og Magnús Helgi. Á fimmtu braut Afturelding 1, Nói Nikolai, Margrét Brynja, Elisabeth Steinunn og Bjarki Ragnar. Takið ykkur stöðu.
Við förum í 5. riðil. Á fyrstu braut er Ármann 7, Birta Lillý, Steinunn Björg, Antoni og Magnús Óli. Annari braut Sundfélag Hafnarfjarðar 5, Alexander Örn, Halldór Þorri, Bríet og Friðrika Ýr. Þriðju braut Ármann 1, Alexander Nóel, Cecil, Bjartur, Sóley Helga og Ágústa Elli. Fjórðu braut IA 2, Ólöf Oddný, Aron Emil, Anita Fönn og Eymar Ágúst. Fimmtu braut Sundfélagið Ægir 2, Dröfn Elín Rós, Benjamín Þór, Vignir Leó og Júlía Rut. Takið ykkur stöðu. Ég svo fucking feskur, ég labba inn. Ég með strákunum og ég þekki pappa þinn. Ég með smá læti en það bara gaman. Ég sá eina gellu og við förum heim saman. Blanda mér drikk, fæ mér gin og greip. Pepsi party mæti seint, fólk í sleik. Illa fyrstu til í kvöldi, ætla alla leið. Það svímakrú og mér langar bara að djam og djúsa. Það svímakvöld og mér langar bara að djam og djam. Ég vil fá að keyra mér í það og njóta. 7. og síðasti riðill. Á fyrstu braut SH7, Guðmundur Birgir, Alex, Ingi, Aþena Sif og Míla. Önnur braut Ármann 3, Bryndís Rún, Áróra Mjöll, Mikael, Daniel og Árni Guðmundur. Braut 3, Sundheild Breiðabliks 3, Magnús Breki, Þórarinn, Björg Dúfa og Erla Sjöfn. Fjórða braut Sundfélagið Óðinn 1, Jón Ingi, Eva Sóley, Björn Elvar, Katrín Birta. Og braut 5 SH2, Andrei T, Ingimann Hang, Bríana Ósk og Elín Helga. Takið ykkur stöðu.
Þetta er síðasti riðill í Boðsundi og við að sjálfsögðu förum í verðlaunaafhendingu á sundi loknu. Ég pæli stelpum, peningum og bílum eins og ég sé líkum inn tíunda Skrifa löglag fram á nætur erfitt með að fara á fætur og ég fíl að vera pipa sveitt ef það virka kveikt og ég ditsa á dates Það engin til að neyða mig heim og ég kem bara heim kannski klukkan seint Og nefnar ekki að meta að ég lifi lífinu meðan ég geta Það miklu betra að slaka á að setjast og býða þangað til ég búin að drepast Nei, veist hvernig ég rocka Var til lestina þegar ekki að stoppa Ég sáttu svona oftast Þannig af hverju ætti ég að þroskast Þannig þroskast Í það sem að ég geri það oftast Og þess vegna hún við sjá ástandi Og ég nú bara með sjálfa mig Já, með sjálfa mig Og þannig þroskast Í það sem að ég geri það oftast Og þess vegna við sjá Ég lofa að breytast þó Hvernig væri að fara að hætta að leika á fólk Ég labba bara í burtu, ég hef engin nóg Ég skrifa mínar reglur í eigin bók Hún hatar vinnu mína, hatar hinn og þennan Hatar að athygli sé ekki bara hennan Trúir ekki upp á mig, ég var að deyta þessa Hatar líka þegar að ég segi þetta reddast Ekki að meika þetta alveg bara bilast Þólir ekki lögin mín og allt sem að ég skrifa Vona þetta sé að koma fyrir skila Þetta er lífið mitt sem að ég ætla að fá að lifa Allir sem fíla mig þurfa að fara frá Þetta eru skilyrði sem ég tek ekki í mál Allt finnst ekki þig, þú þarft ekki að vera sár Og ef þú verður það, þroskast þú sjálf Þroskast í það sem að ég geri það oftast Þá höfum við lokið boðsundinu og við förum í verðlaunaafhendingu eftir skamma stund. Er þetta fyrst? Aldeilis frábær dagur að baki. Ég vil þakka dómurum og öðru starfsfólki kærlega fyrir daginn. Allir sem hafa sinnt, standið ykkur ótrúlega vel. Já, ætlum við séum klár í verðlaunaafhendingu.
Ég ætla bara að byrja og við ætlum að veita verðlaun fyrir 100 metra baksund karla 11 til 13 ára. Í þriðja sæti er Stefán G. Fannejarsson, sunddeild Breiðabliks. Í öðru sæti er Róbert Leó Eiríksson, sunddeild Breiðabliks. Í fyrsta sæti er Halldór Ingi Ólafsson, SH. Hundrað metra baksund karla 14 til 15 ára. Í þriðja sæti Bjarki Ragnar Arnarsson, aftureldingu. Í öðru sæti Kristjón Hrafn Kjartansson, SH. Í fyrsta sæti Jón Ingi Einarsson, sundfélaginu Óðni. Hundrað metra baksund karlar 16 ára og eldri. Í öðru sæti Daniel Rafn Atlason, SH. Það er ekki veitt, já, það er 100 metra baksund kvenna 11 til 13 ára, afsakið mig. Í þriðja sæti Bryndís Rún Guðnadóttir, Ármanni. Öðru sæti Áróra Mjöll Jónsdóttir, Ármanni. Og fyrsta sæti Freyja Dís Dagmarardóttir, sundfélaginu Ægi. Hundrað metra baksund 14 til 15 ára. Í þriðja sæti Bergey Huld Arnarsdóttir, sunddeild Breiðabliks. Í öðru sæti Eva Gota Pratu Site, SH. Og í fyrsta sæti Guðbjörg Helga Hilmarsdóttir, sunddeild Breiðabliks. ...200 metra bringusund karla 11 til 13 ára. Í þriðja sæti Árni Guðmundur Tumason, Ármanni. Í öðru sæti Dagur Nói Helgason, sundfélaginu Ægi. Dagur Nói Helgason. Í fyrsta sæti Guðlaugur, þarna er Dagur. Í fyrsta sæti Guðlaugur Santiago Guðlaugsson, sunddeild Breiðabliks.
200 metra bringusund karla 14 til 15 ára. Í þriðja sæti er Andrei T. Sundfélagi Hafnarfjarðar. Öðru sæti er Benjamin Pétursson aftureldingu. Og í fyrsta sæti Björn Elvar Austfjörð Sundfélaginu Óðni. Við förum í 200 metra bringusund kvenna 11 til 13 ára. Í þriðja sæti er Elsa Karen Káradóttir, sunddeild Breiðabliks. Í öðru sæti er Brynja Dís Bjarkardóttir, Sundfélaginu Ægi. Í fyrsta sæti er Elín Helga Arnardóttir, Sundfélagi Hafnarfjarðar. ...200 metra bringusund kvenna 14 til 15 ára. Í þriðja sæti er Þorgerður Freyja Helgadóttir, sunddeild Breiðabliks. Í öðru sæti er Herdís Daðadóttir, Ármanni. Og í fyrsta sæti er Katrín Birta Birkisdóttir, Sundfélaginu Óðni. Og þá er það boðsund blandað 11 til 13 ára. Í þriðja sæti er Ármann 3, Bryndís Rún, Áróra Mjöll, Mikael Daniel og Árni Guðmundur. Í öðru sæti er sunddeild Breiðabliks 2, Róbert Leó, Hrafn Ingi, Freyja Mjöll og Arney Dröfn. Í fyrsta sæti er sunddeild Breiðabliks 1, Stefán G, Lilja Dögg, Elsa Karen, Guðlaugur Santiago. Og það er sama sund, 14 til 15 ára. Í þriðja sæti er Afturelding 1, Nói Nikolai, Margrét Brynja, Elisabeth Steinun og Bjarki Ragnar.
Í öðru sæti er sundfélagið Óðinn 1. Jón Ingi, Eva Sóley, Björn Elvar og Katrín Birta. Og í fyrsta sæti er SH1, Kristjón Hrafn, Aron Sebastian, Ásta Þórey og Eva Gota. Til hamingju með þetta krakkar og allir aðrir sundmenn sem hafa sinnt hér í dag. Fyrir hönd sundfélagsins þakka ég fyrir þennan þriðja hluta Akranesleikana. Nei, Vittitt-leikarnir heitir þetta í dag. Og ég vona bara að allir hafi haft ánægju af og njóti svo kvöldsins. Takk fyrir í dag og sjáumst í fyrramálið.